Och dëse Mount hu mir eng nei Sports Fun and More fir iech. Fir eng weider Sports Fun and More waren den Denis, d'Lisa an ech an d'Espérance Esch Turnen an Trampolin probéieren. Mir hunn um Buedem geturnt wéi och verschidde Geräter an den Trampolin probéiert. Mäin Numm ass Patrick Vallandeghem an ech sinn hei als President vun der Espérance Esch. Mir sinn an sech de gréissten Turnveräin hei zu Esch. Déi hunn ganz vill Sektiounen. Mir bedreiwen Competitioun awer och Loisir. An der Competitioun si mer am Turnberäich natierlech als Turnveräin aktiv, awer och hu mer Trampolin a mir hunn Cheerleading. An dann an de Loisirssektiounen, do hu mer am Fong alles wat Danzberäich ass. Wat huet dech dozou motivéiert mam Turnen unzefänken? Ma duerch eng Kolleegin, hatt huet mir gewisen, wat hatt sou geturnt huet an dat huet mech da motivéiert hei matzeman. Wat ass fir dech sou speziell um Turnen? Wat begeeschtert dech dat ëmmer erëm weider ze maachen? Ma einfach d'Ambiance hei, et ass mécht Spaass mat den aneren ze turnen an ech wëll och weider kommen an Efforte man an dowéinst sinn ech och nach hei. Fir mech ass Turnen hei ze sinn, mat mengen Frënn zesummen e Sport ze man, wat fir jiddereen Wat een Equipe bild an een kann och zesummen Matcher man, een wiermt sech op an trainéiert zesummen an dat mecht fir mech Turnen speziell. Turnen, jo dat ka mat, dat ka ganz jonk ugoen. Do geet d'Turnen scho bei de Maman, Papa et Bébé un. Dono gi se Mini, no de Mini gi se Junioren an da Senioren. Dann deklinéiert sech och d'Turnen a gewëssen Niveauen. Op der grousser Base huet een dann d'allgemengt Turnen, dat ass eise General, wou mer och gewëssen Niveauen hunn, déi vu Loisir bis op Avancé geet an déi dann och ee bis zweemol d'Woch trainéieren. An en fonction vun hirem Fläiss kënne se sech natierlech och e bësse méi eropschaffen. Da kann dat och dräimol d'Woch ginn. Da komme se an engem Avancé-Stade, wou se dann och un Competitiounen hei am Land deelhuelen, wéi d'Coupe de Luxembourg zum Beispill. An dann gëtt do nach den Artistique, déi Konschtturnen, déi dann wierklech ganz vill Zäit an der Woch an deem Sport investéieren a déi bereet sinn, fënnefmol an der Woch ze trainéieren, wa se Chance hunn, och kënnen e Bestanddeel gi vun der Nationalekipp. Wat mécht de Sport speziell? Ma et ass eppes aneschtes, net jiddereen kann turnen an een kann dat och presentéieren, een kann Matcher mat man an ech fannen dat flott. Fir mech ass Turnen eng Sportart fir jiddereen an een kann sech verbesseren an een gitt och méi flexibel am Liewen. Een baut Muskelen op, wat natierlech gutt ass. Jiddereen mécht säin eegen Element wat een am beschten läit an wou een och Problemer huet, do hëllefen Traineren. Den Zil vum Turnen ass mengen ech de Beschte ze sinn. Trampolin ass eng ganz flott Disziplin. Si ass och säit 2000 als olympesch Disziplin unerkannt. Dat heescht, si kann och ganz kompetitiv héije Niveau pratizéiert ginn. Trampolin ass am Fong en place komm als Alternativ fir Turnerinnen, déi am Fong vläit duerch Verletzung halber oder éischter well hir turneresch Karriär opgehalen huet oder well se ganz einfach Trampolin flott fonnt hunn, als Alternativ benotzt hunn. No engem flotten, mee awer och ustrengenden Training hu mir eis entscheet dem Turnen an Trampolin eng gutt 7 vun 10 ze ginn.